lalela khona imbokodo yokugcina yabona umphakathi ushana ngempela abafana bakithi yabona khona imbokodo yokugcina engayibona kwenye video ngabheka eceleni ngathi izoshaya imedula oplangato la ayi umuntu strong bafana ayi strong bobayi bafana ayi thusephumile hey bafana bakithi hey awustrong umuntu ayizixhimfi futhi yabona ngayi hey indiphethe umfana omncane lefancane mhlawumbe wayini no 12 years ulandela yizo zonke ezababombi njengamahashi yabona uNkulunkulu sephakameni shembe yabona uBobo ubuye emzimeni mfethu imethula ngiyayazi iyasabalisa Medula, wathinteka imedula ulahlekwa lokunjalo icassette leli elidoza ukuthi uzalwa aphi wena ngowabani ulahleka yonke le nto leyo yabona kodwa uNkulunkulu emuhle ngizwa kuthiwa uBobo sophinde simbolekwe shembe uNkulunkulu uzophinda siboleke uBobo Bobo mina ngisho ukuthi mina unacala kodwa umlando wami engimaze ngawe angilazi icala wakwalenza ngakho ke I can't judge you ngokuthi wena oyifundele izikweletu zakho mhlambe ke wasuyifuna kabike wasusonta kamindlalo indalo umuntu yaqhuma emvelo kolokho ke wasengikazi umphakathi ayi abafana umphakathi ayibafana naye ngeke hey maye kodwa ke okubalekileko ukuthi impilo kaBaba igcina iphephile abalitholanga ithayi kanye nopetrol kodwa into ebalekile yonke isaluleko engabinikeza sona Bobo esokuthi ungahlangana umphakathi kanje yana ganda ngamatshe kanje yana uyende kanje phambi kwabantu nengubo ezimhlophe leyo nto leyo isuke ikhuluma ingubo enkulu yomsamo hambe ekhaya baba singaba kwaZulu Samo ungagcina ukudajukela omsamo injalo nje